Neihlamei salam rui meic mathiuna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Takamei hei tau khou aniu rui na Ash but tuang tingmik khatni Lent tuang lam hei mata khat khat kadaw cham kan e. Gaanvsaekc rui na Lent twmei tuang hei mbu layna sa haplou dat ro twna heikumna sa bammei ni nai e. Heikumna ai sa haplou thiduk dat khang mak khe tiki thu aniu rui thaylou nuh e. Twmei thu Christmas guang nimei hu khou Advent Christmas twna hapta padeih hei heikumna aniu ngai ra kummei ta observe ra kummei tei thay e. Hei ki thu tabui khang tw thei Ravguangc Jisu Khrista rui na punloumei tuang, neihloumei tuang Christmas hei mapung phana nchumhna aniu hei tuang khum ngai hei ngai nuh khang twna kamei rui na lungc guanglou kamei tuang lun rui azuh guay ta Advent ganv khou kadaw nchamc lana aniu lungning hei thau lana katuang lat kaguay hei kathay bammei tuang ganv e. Mei ta kumna Ravguangc Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat kamei tuang mung twmei thu Easter Sunday hei aniu ni mapung phana nchumhna mei tuang Easter Sunday hei observe sw khang twna Lent hei heikumna nai tuang the. Lent hei zaeng rikdei the. Gaanvsaekc rui na tu khou zat thiang a, ngun thiang a, kaniw lungning swn tha lana Ravguangc le twna alam lana Calvary Cross khou ta kaloumei kaguay tei zauc gut lana kathay bammei tuang ganv e twmei tei kumna hu khou kumna salou dat ni e. Heikumna aniu rui ni Easter Sunday hei guang mak san hei thu mei tuang Lent tw bammei tuang lungc khou hei Calvary Cross tuang chaeng luan hei luina lay suina aniu ni tabut khang sw puni e twmei ta kumna kariatlou ni e. Heikumna aniu rui na Calvary Cross tuang chaeng luan khou tatmei ganv khou ariumei twmei thu tau hei hungh kamei ram kaputlouna gutlow kamei tuang lam hei latpy swna aniu zaeng cham khang sw puni the. Hei ki thu Matthew tuang kadum 26, kariang 14 rui na luaimei kam tei aniu zauc keylou pui thu thay the. Pary hei than thiak theng a raclou e. Mi tuang hunghmei tuang kaputmei tuang lam hei twmei thu Ravguangc tuang ziap nunc pang rui na ganv khat rui na Ravguangc ti hei katuang hungh kamei kaputloumei ta rui na guatlou khatni syantak haengmei tamruh khang na rui na Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ti hei zuanc tulou kamei tuang pary tei aniu thay the. Nzianmei nunc guay le, aniu rui na heipu ki thau chau tw ta thay bam gaymei rana di the. Alau thiam thay rui si kazanc ta thay e. Judas Iscariot tw ta thu thau chau twmei thay ngam the. Ta nang ta ata aniu khat khat thanna Ravguangc Jisu Khrista tuang ziap 12mei nunc tuang zanc pang ki sa kei zauc tw tu thaymei ni nai bam kani tu tei ki gaymei thu sa pa ngam mak nga bam gaymei ni nai puni de. Tiki Judas Iscariot tuang lam hei than ni de thu meic guayna rui na thay the. Guat tumeipu the, Poubauhmei ta zuanc tumeipu the twna thay na the. Heikumna Bible khou hei ne heikumna hylou the. Judas Iscariot twmei hei guat tumeipu twna heikumna ni thay na the. Tiki guat tumei twmei hei thu kathuk khou tang mak ge. Ta English tuang Bible khou Judas Iscariot betrayer tw e. Hei tuang English tuang lat betray, heikumna betrayer twmei hei arammei lat khou guatmei na sa bam sini guang tang chang ge, guang tang ge. Kalam ki thu betray twmei hei kumna ta guatmei hei tau hei aniu ta zauczihmei, how mumei rui na aniu ta guatmei ni nai e. Heikumna tau hei zau thay zau how bammei rui na aniu ta guat tumei ni nai e. Heikumna ta akhiam anianna aniu ta guatna minamna ngamlouna swloumei mung ni nai e. Hei ta ni guatmei the. Tiki thu hei niw tu rui na lung kabiulou e. Tiki thu tau sa bammei tuang la betray swmei thu bai e. Betray twmei tuang guatmei hei sizetmei bam hei thu zau thay zau how makmei ramh mak ge. Zauczihmei nunc kakhou ni ramh mak ge. Akhiam anianmei kakhou ni ramh mak ge. Nzianmei nunc kakhou, khat la khat ta thay suina thay bammei kakhou, heikumhmei ta lwmloumei nunc kak khou, heikum ta latryan swna, ai kum ni the, kum ni the twna lwmmei la kazauhna latryan swloumei nunc kak khou betray swmei ta, heikumna guatmei tei, hei tuang lat hei, heikumna sizin e. Mi tuang lungning tii kabiuloumei na ramh, lungning tii bakloumei tuang taanv e. Heikumna Judas Iscariot rui na Ravguangc ta betray twmei kiu thu, guatmei twmei hei thu, thay makmeipu ramei kaniw thay cham de. Taanv cham tu cham, nzianna latryan swna, nang thei lay ni the twna ta bammei pu rui na, katuang huang kamei tuang kaputna, nzianmei thiak swna kaputna, kati hei guatlou tuang e, betray sw tuang the. Sa kam kumna, siampak tamruh khang na rui twna, ringc a bammei aniu Pu Ravguangc, kandihmei ta kalou ni thena guangmei pu ti hei, zuanc tu kamei tuang e. Hei kata pei kum si tun sw ni angakmei tuang ning e da ni, Judas pou lay ni. Ravguangc ta hei ti nzianna kathei layna ziap ruhna kanmei khou khat swna nang kalum ma chu bam tei kakummei tuang si sw ni nang ha. Aniu rui thay the. Judas hei Ravguangc tuang guanti hei guang tang ngam kam khe. Karim hei nam ma, anu hak guang tuang thek king kham katu kamei guang tang ngam ka taanv na the. Karana thaengluaina, karana katuang bumaeng tei zuanc tu kan the. Sansi hak e. Tiki mi ta tabui kum si twna pat chau twmei tei, zauc khou kalam kathun nang tuang lwmmei panty khou khatni nang ai rui na Ravguangc le guang anana alam nimei tuang lam khou mpeyna kha paralou nuh e. Judas Iscariot twmei tuang pary khou ni, kahaw rey khou kumna zauc pui the. Kamei puan rap tu hak, nzianmei lung, lwmmei nunc, lun hei phungc a lungc guang kan e twmei ta thay de. Guat tu nimei tuang kheiliak, guat tu nimei tuang lun, lulung khou tu lungclou kan mak ge twmei ta aniu how the. Hei kiu tu kum bo, kamei hei rav ta thaymei puipu khou rui na lungc guang kan tuang de. Ravchaptatmei kaikhwang khou ramei lungc guang kan tuang de twmei ta thay. Hei kiu tu kazanc Juda, ramei ta Judas twmei hei Ravguangc rui na tiiloumei tuang zanc, thau teiloumei zanc, nuhloumei zanc, kumloumei zanc gaymei khat de. Hei kiu tu aniu rui thay, Jakob na 12 pang khou ta akhat zanc hei Juda twna phuanglou tuang de. Hei ta kumna tau Israelite mei tuang zat 13 khou zat akhat tuang zanc hei Juda, Judas twna, mi hei gay hakmei tuang, Ravguangc rui kumloumei tuang zanc the twna lwmloumei nunc, Rav ta pingmei nunc, Rav ta thaymei nunc, kaniw nac nunc khang tiiloumei, phuakloumei zanc phuak e. Heikumna kapui kapu rui Rav ta thayna nchumhmei khou takmei puipu sw timei tu, mi tuang zanc phuak gaymei hei ni kanac khang tiilou tuang the. Nzianmei nunc guay le, tau Juda, Judas twmei hei gay hak kanmei tuang zanc e. Heikumna tau kapui kapu hei Rav ta thaymei, ravchaptatmei swna kanac hei pualouna zanc gaymei tiiloumei na ramh nga, Ravguangc tuang lam khatni kaniw tuang Jihudimei tuang chapriak kaguay gaymei guay tan chamlouna, tidai thaulouna, ravchap nchumhmei chaeng khou zaylou kan de. Kamei lungc guang rap twna alau dai thauna, kamei hei gaymei tuang chapriak, gaymei thiak khou lungclou kan e twmei ta aniu thay the. Tiki nkham khou thu sa kanmei kumna, Ravguangc tuang guangcdic guang tang mak, kamei amaan kan the. Hei tei aniu khang parap peyna kha nai. Kalam kiu thu aniu rui na thay nuh the. Ta kanmei ganv khou, nang rui na, nang pui nang pu rui na ravchaptat aseng bam sini, nang rui na Sunday school kuna, ravkai kuna, gay hak nga youth camp tat lana, mikdui kai lana, nchumhma maansei guay rui nang ta lwmmei pu, pui sw bam khwan sini, mi ta thu ta kanmei the. Mei ta rui na nang tuang ringc bam hei aniu khang tii ngam mak ge. Ringc bam lou taw nimei twmei thu, ntaw ntaw hei nang thu tukumhmei lungclou bam bo, nang tuang chwn kum bo, Ravguangc le nang nai kakhou tukumhmei tuang thiak khou lungc bam bo. Ta kanmei ganv khou gayna talou kumna ntaw ni gayna Ravguangc le alam bam de. Rey khou nang sw chuilou kan the kin ntaw thu, mbiakna nang rana nang ning sw bam tu ni, Juda kumna. Mi khou rui nai tuang de, aniu tuang ringc bam lou taw nimei, lou taw lak nimei hei. Ta kanmei khou rui ramh ge, ntaw ntaw hei nang tuang chwn, nang kheiliak, nang thiak riak khou rui de twmei ta aniu parap daina lou taw the. Hei ta kumna ta kanmei ganv khou ai tu twn hak nga guang mak khe, apui apu ni Rav ta thay makmei, chamseilou mak khe kum twna, ravchaptatmei tuang kheiliak khou ni ai lungclou kan mak khe. Ki thu, ntaw hei thu, Ravguangc khou, anana Ravguangc le twna anei alam a bam e twmei khou na rui ringh bam hei lou taw tuang de twmei hei aniu paro reyliangmei swna lou khou tat kanmei tuang lun ri khou rui na aniu khang ringh bam tii tuang ram e, ntaw tuang lulung khou rui de twmei ta aniu Juda tuang lun ri khou rui ni paro lou taw the. Kaneimei khou zaupui tei, Judas hei maansei rui na kati hei chakhwang champouh swna bammeipu de. Kaziammei nunc ta Ravguangc tuang ziam nunc ruhna kanei kakhou hei, baihmei nunc guay tu ta kamei kakhang suanmei azuh lungpumc tanmei ta Peter, James, John tuang mei guayna hei zaupui tei Matthew rui na syan how tu how zangmei tuang corruption khou padik naimei guay lun ri rana de. Ziam baihmei nunc guay hei ta kamei tuang lun ri khou. Tiki Juda tuang ha heikumhmei tuang khat sini nsuanmei tuang, latmei taloumei ta khat sini ta riu mak ge. Heikum twna kapammei nunc, ziam baihmei nunc rui ni kati hei chakhwang mpeyna kha swlou e, nzianlou e. Kaniw pang khou kamei hei mpeyna kha kazanc tatmei, lwmnuhmei khat swna sw the. Heikum twna kaniw tuang group tuang, phuamling tuang, kunglingmei tuang taanv hei kiu tu syan khuk ti hei kakhang tii phungclou tuang the. Kaniw tuang phuamling tuang syan khuk hei phungc a, lwmmeipu khat swna, nzianna, chakhwang swna lou bammeipu khat the. Mbu layna Ravguangc Jisu Khrista ti hei ni kati hei lwm lana, ntaw hei reyliangmei tuang mission tuang trip khou hei Juda ta khatni ziam baihmei nunc le twna ndiulou kan tuang e. Heikumna Rav, aniu rui thay the Ravguangc Jisu Khrista rui na kaniw ti hei nthuihna mission trip hei talouna guang datmei ganv khou riuna, nzianmei le neihloumei le kazauhna riu chuyna riulou kan e. Mbu layna aniu ni thay e, mi tangv tei Ravguangc Jisu Khrista rui kaziap khang the twna gaanv rik chanei ti hei kapaklou dat kan e. Tiki aniu rui ni kumna thay de re, mi tuang gaanv rik chanei ziap kathanc nunc hei akhat khat khat swna kaganv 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 khou Ravguangc dam patlou ngam ma ta kan de. Hei kiu ta tabui kum twna, bui sw twna patlou chau tu ta, Ravguangc Jisu Khrista theilayna mi khang ganv mai puni tiki gaengmei tuang khat silou tang ki da. Revival crusade khou hei di pumtan naina, ra tina, tiko khat si tiilou mak, syan chaki sin selou mak. Nam nam kata bam the ki tu zang khang, chau zang khang ni si tiilou mak. Mei khang gaengmei twmei khat silou tang mak e twna, akhat khat hei Ravguangc ta patlou tang ngam kan the. Khoutei Ravguangc Jisu Khrista rui na salou kan e kaziammei nunc guayna khou ta, hei, tabui sw nang nangniw hu tan mak nganv taw pha bam dina daeng khou, nangniw ni ta gaylou bo twna samei ganv khou ta, aniu rui thay, Peter rui na daw kan e. Poubauhmei le, aniu thu tabui thangc talou dat khang naina, thow khou talou dat khang naina, nang hei aniu tuang ramh guayna di the, nang khou rui aniu khat si tat pat zat lak ge na sa kanmei tei, kaziap ruhna kaneimei tuang original kahow khou naimei nunc ta thu khat si ni tat pat mak nga, Ravguangc le twna ding bam kanmei khou tei, Juda ni kazauh de na se. Juda ni tat pat mak ge. Gaanv rik chanei rui na mat khat khat swna tat kan sini, Juda hei ni kapammei nunc baihmei ruhna khat le twna bam bammeipu de. Tiki heikumhmeipu, maansei rui na chakhwang champouh swloumei, taanv thukmei, phunloumei kummei tei Ravguangc tuang mission tuang taanv gaymei taloumeipu, meic guayna tang ngam kan sini kumna bam bammeipu hei rui na, tabui kumna Ravguangc ta guatlou ta tabui sw tina tu e the. Nzianmei nunc guay le, kamei rui na nsuanmei twmei thu, kakhou naimei guay, katuang thiammei chwn, paap tuang chwn, karana khang kakhang gaeng khang ningmei tuang chwn tei ganv pa ngam mak khou rui the. Karana niamh keyna, Ravguangc hu khou key lana, ramh guayna tigutlou ngam mak khou rui, katuang ringc bam hei amaan kan tuang the. Hei khou rui na ni aniu parot peyna kha lou taw nuh e. Maansei nunc hu khou aniu hei peyna kha aniu zanc tat bam khatni nuh e. Maansei guayna rui, churchmei nunc guayna rui nzianna chakhwang champouh swna taanv thuk thukmei church tuang hei tiilou bam khatni nuh e. Mission tuang trip khou ni tat bam khatni nuh e aniu hei. Tiki aniu khou naimei kaguay hei Ravguangc khou tigutlou ngam mak ge tu the tho. Aniu chwn, aniu du, aniu tuang pumtan, syan tui syan lan ramh guay hei Ravguangc khou niamh keyna tigutlou ngam mak ge the tho. Hei tuang ringc bam hei, gay tuang taanv, maansei rui na chakhwang champouh nzianmei swloumei ta rui na, aniu khang ringh bam ti ngam mak ge twmei tei parot daina aniu laatow the. Nzianmei nunc guay le, ntaw hei aniu khou naimei kaguay Ravguangc khou kat gulouna, Ravguangc le twna anana, alam tan tanna, ramh guayna kakhou tigulouna bammei tuang panty hei kage nai e twmei ta kanei kum salou ni e. Khwan sa rui na tu kumna ning mak khatni nuh e, sa bam khatni nuh e twmei tu, Judas Iscariot tei ningloupui ta, mei nzian da di ta, Ravguangc rui na katuang lat tei tiguang tang khang twna, thay reyna rey khou na rui kata kapoulou khou kata sizin khang guat twmei pu sw kan di tho twna thayna thayna kati hei kaulou tuang ning e. Adih kamv san si kan tu sini, Juda hei twna kakhat mak khatni nuh e. Tiki mi nunc kummei guayna kata salou ni, mi ta tu latmei chwn, latmei lat the. Ravguangc Jisu Khrista rui na kaziammei akhat khat kangmei ganv khou, kamei rui na chwnmei thaymei khatna de. Hei ki tu aziammei nunc guay hei nthuih mak ge. Neih khat ram neih khat tu kara rak e tu ata thay mak ge twmei ganv ni na pun de. Akhou rui na pakmei ganv ni na pun de. Nsuanmei, kaniw tuang lianmei ganv ni na puni de. Tiki thu, kaniw khou ningtha thu nai cho. Atam pailou ni ni, adaeng ta ni ni, akhou lwm ni ni, lwmlak ni ni, tingkauh tuang kakham laalou bammei tei gut ni ni, guzih ni, kaniw khou ningtha nai e. Kaniw ning de. Mi ki thu ai rap khat sini pang ngam mak ge twna kakhatna kau tuang de. Aniu rui thay Ravguangc tu ngam pary rimei Ravguangc the. Tiki thu, aniu meic guayna ti hei namphu swna tingkauh thangc zauc gulou ni tuang e. Tingkauh gu nimei gulou nimei thu nang ai anei tuang ningtha hei sizin sui lana, nchumhmei tei, nchumhmei khou sizinna aniu gun khang de. Ravguangc hei nzianmeipu the twna aniu ta meic guayna kandih ta nzianpu thena, tingkauh khou gaeng gulou ngam mak ge kamei. Sa kamei kumna ningtha tiilou the aniu khang. Hei tuang ningtha hei, Juda hei sinchui mak khe. Baihmei guay thu niap keyna Ravguangc khou gulouna bam khou rui na, kaniw thu gaymei ta ariu kan the. Juda thu hei kum kam mak ge. Sa kamei kumna, Ravguangc ziap baihmei nunc kumna, Juda hei na kakhang chance azuh guang kan de, opportunity azuh guang kan de, nsam rap rap de. Juda hei ni Ravguangc Jisu Khrista le tingkum kathumh tan cham, lungccham bam kamei ta ni thay e. Kamei rui na dinclou kamei tuang lat, salou kamei, nchamlou kamei guay ta ni chu kan de. Ravguangc tuang pumtan hei zu lialou kamei ta ni kamei how kan de. Dui khou tatlou kamei, heikum mak ge tei, ta hei dui khou rui na, zauh tingualou kamei, mphan gamei ta tigaylou kamei, miktiam ta tigaylou kamei, thei kamei pumc Lazarus pumc ta nganvna tiringcthaulou dat kamei, ta maansei ching ching kakhou kui kanei tiam ta pang rui na, charynmei tuang taanv talou kamei guay ta kamei how ngam de. Tiki, Juda hei rui na thu, mi tuang Ravguangc rui na tiiloumei tuang ganv khou katuang ningtha naimei, naimei tei sinchuilou kam khe. Mbu layna kamei hei ramh guayna tigu ngam mak nga, karana tuang chwn, ta tuang chwn hei tiipat ngam mak nga bam kamei ta ni thay the. Ravguangc tuang ngam hei zu how kamei tu rui na, kalungning, kapum, kapanty tigu lui ni the, tii kalai ni the twna sin mak nga patlou khou rui na, katuang ringbam hei amang kan tuang the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista tuang pumtan tei thayna, howna, mi tuang pumtan tu rui na, Poubauhmei le, akhou simei kaguay hei rey nunc kumna nunc ganlou tho. Ravguangc tuang pumtan hei aniu sin khang kage nai the. Ravguangc daeng khou anac guang lana, Ravguangc le, ai nsuanmei the. Atuang paap lun how the, thay the. Si hak e, meic zak e. Meic guay hei nang pam khou tiigulou the. Gun kumna swmphualou da tho. Nchumhmei tuang bumaengc twna akhou tiilungclouna nchumhmei chaeng khou tagu khang khalou o. Akhou naimei guay Ravguangc nang khou ai tiigut the twna aniu hei suaina huayna taguna Ravguangc le twna anana bam pw khou na rui aniu khang neihlamei tingkauh khou ringh bam phamei na ramh kandih khou nganvna neihlamei chuzaenghmei Ravguangc kakhou maansei kakhou aniu nai puni e twmei ta kaluaina kumna salou dat ni the. Sa kan mak ma, tiilou kamei tuang ningtha tei Juda hei sinchui kam khe, latmei tuang chwn khou kamei rui sin gulou kan the. Karana kakhang ningmei tuang chwn tei pat ngam makmei, kandih tuang chwn, kummei tei, paap tuang chwn khou rui kamei karey pat ngam makmei, Ravguangc tuang pumtan hei zu kamei how kamei tei rui na, katuang panty tii kalai khang sizin mak khou rui na, simei ta ariu kamei ta thay the. Nzianmei nunc guay le, sei tuang para khou rui na ningtow khou ta kamei ganv tuang luanri gaymei puni simei khou tei rui na, aniu khang ringh bam neihla zaeng gaymei phang khang ramh ge, ntaw ntaw tuang lwnlung khou tei rui de twmei ta thaylou khou. Aniu khou maansei rui na chakhwang champap swna church mei nunc rui na nthukmei tuang taanv khou sizinna bammei tuang rui na aniu khou chuzaenghmei heikum mak ge thei tingsaeng zaeng lung nimei tuang tei lou taw khang ramh mak ge. Ravguangc rui na aniu tii kagulihlou lana, niap keyna, kapap kapap lwn thayna, ramh guayna Ravguangc khou tii gutmei khou rui na, kandih khou ni, tingkauh khou ni, gaymei suaihiam lungc ariu khang de twmei tei, sei hei aniu tuang Juda Iskariot tuang para khou rui na, aniu loumei sw khou, gay ranvmei tuang panty, Ravguangc tuang chuzaenghmei lou taw lana, Ravguangc le twna, lungc ana, guang anamei panty sw kan diu twmei salouna ta kan the. Chulou thay loumei kaguayna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu. Aniu rui na ariu dam masan asei tuang lat lu rui na zayloumei riu swna, aniu tuang chaengkam khou zaylou pu di tho. Amen.